Ambuyole na nyomo gasokole gusiye ito inyorango ndatukuliria Ndizi TV obwansu bwo mogusi na sebono twachire gokoretera umurekoronga obolema ase obogima olema ase obogima mwancho muligereria no mureko gochera kire tukone kingine kiga cia lero oli ni kirenga neganga yokogosemia gokumaina gokogokia igoro ya mangana arengete abantu ba minto abali no bolema amangana arengete obolema in general obolema asobwamo kendi yoskerengete obolema ayebono beteriso no gotokwao Ndizi TV kerno obwansu bwo mogusi astoke korabura toke maido nyaranga na wotonya gutera social media pages yetu chonsp Facebook page yetu Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, oto tweet @Ndizi TV News enamba yetu yesimi enotisano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye tiga tobeamo wika omwali omwancho muligere muno botambe asomoro olema ase obogima nigo ngotwara abageni ase studio abange bale no bolema abande bale abasani babantu bamintu bali bale malete egere gutwerera ali tutamanyeti igoro yo bale mumwancho muligeria inyuranga ekenegeta senigo yachiren kuma nambe yemo imena isiko yagusi ali astogo ikiagera getasiri kende nkeyo kebwate omuroberio bwo bolema omugima pi ewiki gosenkabere tigante benga yo namangana amaya nyasaye atonyariri gokora buna ntwe Ndizi TV kera ni ntwe obwansu bw'umugusi njibona botamira umuralio brother Power Jared Wilberforce ngokoletera omugeni atotebi elieta nyuma yayo togendere na gocho mwelio njigokoa engana entuoni ase obolema endugu ngakiese kwa rumbiere Piatore ase maritango kwa Dr. Evans Munari Marita en Miruka sublocation Miruka market ali ase kaunti ya Nyamira omwancho muligere Dr. Evans Munari tali mogeni ase studio lero gacha ngakete ntwekana stega daktari ngakete metinye kare kwa erebere igabono nabego tugateba ni muno bolema bole igento kyatenga koleta gaiga kwa ndo muno kuna okarota ngakwa tigire korora na nde gache kababo bono mwancho muligere tani okorota daktari ngoro kobanere ngora morokali nyandoto kazo bukyo moroberio yiga atenga neli nyandoto kuna Yusufu asinge nchaki igabo ato mugano very interesting ngana ki akorota na nde bintu byaba itwarenge ganga kiri ade twabwata mangana ngakarota obeiro muko na nde nyuma ye myaka ngebere tato iga obuko obugakoraki ukanyara ko babugocha nabo daktari oikira sa korota na nde ngere no murwalia wase no mubwenia nakwa turateke gusie keronge omurwali goso mubwenia toto no mubwenia ikiagera akubwenia Daktari Evans Munari Marita Kurumiruko mwancho muligereria igabwato mugano ndatagethio misi ikiagera ebintu byaye binge igakorota nande bono ikirese akorota mariogo taikorora Daktari Evans Munari taikorora pi ne white kenya gotumia Daktari Evans Munari atakunetie mesa etakungana mesa goika kunegento amanya kumanya nganki kira next nere lakini bono nganaenda muno gotaroro kukwaye igariri nyandoto akorota nandorote gento kyababuna kerota oikire kerango gyokorota oborwali daktari asinge ncho muligerio ito otarengo engakiri ya herete edaike ya mogoseberiga oto mugano asobwenye ngaiko iboletwe na ndendiriri korengana ne mugano ne asobwenye tu no ringa ne go ingibere ase kenyero kya serembe me gosea sara onde chiro ya Miruka bwo sablocation ya Miruka sablocation ya yo aso mwaka 74 ntinyo staiga ultima gabo 1974 Igona bobwate myaka etali meke twakorere nusu yesencha wesero yesencha lyo mate enusu mwana kaza vile mingi go ngwasa kuchanda ndaje kubono kyangora una yakanya kusuka una ranga imbira ya ngango yagera kwanga yangira ngora ende ke speed kama nagenda bega wasiwe se yobo kuma ona yakanywa mariogo kaline ndagera utambuke emyaka gathago chibosiga munaringa ya someta gaika for the sake of ligelio tana gokora masoma ne tali matambe tinanyana mfa mo tinta jitime na ngo monto primary yapo go katuga alafu niyo primary yobo igedokia ngusete mo nati kwa soya semo ye ko masomo semo ye ngenda bise ko byabo na nyota kewa ekerita mo semo yobo bundi bwaju akali bwa chuma na mabati kumaraga baragaiga obundi bachibuka basoma sana manyinga ime
konchi kuri ndanga family stwa ndi basera secondary tikani mbunire gali ga mbya sa ko chimo aba nebesa kwa roje yare go so bwango ili yale ngena so mi ina nyira tu ko dimo das tu stage ya bugo tu ta konye gende ko le ndabo ya musite e kambere ndo wani ko mbeka ta nga jwa kali mbya tikanga nta jwa kali ngo kionkira sirenga kwa igerete sukuru kiye sukuru ko kubugo primary school ko ndego kali onere baka secondary ya mentre alira arenge mu class sana iberega samse da bugo bugo ne sukuru le bugo sikunyuma ali na vera ngi twabone okay pero ndo atenge tiga sakia tinya sombe tu ya lakini bona abuno aye ine re sukuru ya bugo ndari asito okay igori no musana ko daktari muna lero tingore tiga gesengencho mugano bwo bolema kegero bolema ntokonarite aye no muko to ikorora ande kwabeire babona gwatu ereste ngwato yato mugano bwo bolema lero twachaga iga esa lunga kana tiya baligeri baitonga abantu amintware no bolema mbabwate okobwa nebiegwa byogokora amang'ana ao ayande andake abantu bagukumye kana kero kwangeresa ngaye no munyagitari bwegenka na ende ngacha bakaria nkarabune egasi yaere ngateba ngano bwikoche gaiga bweresa abantu ngagi munyagitari bwegenka no kwenda korigie mete kururu sana munyagitari bwegenka no gusamba masaro munyagitari bwegenka no gosinyunte mete munyagitari bwegenka no ko ibinte binge sana uko yemeri namangane kabirayo wano umuko narega igoro munyagitari bwegenka nabere bya gwetera Ndizi TV torokia abantu ngakende nkeri kegosinya bono daktari ndake tuchakira umugano obono bwegasi kerangwa kwa igoro ya jwa kali skuru eronto akwante last time lakini ngwa akwante ore chinguko turachikwana lero tuchakire gasi chinguko tunagutira ngora paka tuche gasi oburwaria koraga ninja kesa chinguko nje kongo kinande minto ninga nyida na so no manyigete boba teka chinguko ekyo ntaro kyo ndeka bateke kenyugo eta na ntenge nyingo mokonyo rio konya abantu ni ngonde aboteseka tale ngororo kabe ko yanso ayo aso teka chinguko ngajitega nenda abangi bakawakune ne mbinu yo gajitega ne skuru inde tingasene gajitega igo ankaja yango saga na ibuli gochenga kwana chin konchiro na nje na ko balance sinsa chingi ya che skuru ne che chingu kechio ina trauma na ne ya bwatirwe na nje nje sa saba na nje no mogoro baba ndanga byango kali tindi ekio ya batu ne ramanya ngechiane nato ibasende yanga kiensi ngitano sengi na abo tata isane ngaki ne besa gete nyinge bobe isano 1980 ya linge nyinga ne besa yalinge nyinge uchirai kwa ndai 90s ya linge no 90 gari yote 1990 ningo tama sasa everedi epea shilingi 10 lero everedi no bokuma yari gori yale na nali miloko ya tani ndi gori yali okay bono gwa tegire chinguko kole school nakole gasi yo ndega changa sone ke ukende bono kyoko babaraga ebintu bina crosi ibungu bibuli ko tijesa nja tekire gasi ya nyuka le gansoa ndenge kayegenda kora crosi sanduku kya mundi batu sanduku sana kuna wastoke chidenchire abana bali kutoka Yesu kuna basoma bagutete bitabyawe ime ebyo nje munendo sasa ligechio no ni guli yabo mbara siti bongo oro mwanafunzi ndo mwanafunzi okoro sanduku chia school sasa chia bana wasoma school chia primary ntona bikira singa tosa na bagamo kwa sababu ngata ngaliandi kwa tole class na warabo ikan karanga nyasa ngereke ngechi na konda ire butu kuna ngane gonchanda sana ngakiri nchali ngemna ndoto tete oneke utuna usukungu ngeni twa baya sai ngento ke goncha ndi boche ko kiando sike kenengeri na irwe kenengeri nkoyegwa na kiaga chenyera na kora natabanga ndi boche ko kimbo ke nkole genteke ino sike to ngera sama bati na bane finally yoka tuje kubura manchi ko chia sike buyo ko se motoje ko chia se chwe me ko yero sianta yo chiande na ye wase renga na na siaba yaringa se ko sari na kungandi ka to kanyiro sike teke leo no mujina ata bunga mpate ko si mujina ronaldo tenga yo yo asebirengera limi okay na bongo bokan kungandi ka bojo kimbo kendo si muyo yo na ndi kibati ko yo wenera pakando se pui na bati nyati di matro engere yo wenete na bongo kibati ndo si ora gai ndaje bacha so ke se pui muyo yo muyo no wene kwali baraga iko paka ya de se pui ria muyo no wenanga nyo na ga ko asia na ro se pui muyo no to ko muyo anyenye wesa ne kanga nkwaro asia se pui na se pui ri kwata gete na qualifier ko sumo yo igon kere matiro lingi ya na bongo así que te quieren
ege kambera ega bine chi ko yeli bati usine ya maraba ya chi ga chalero ibinte binge tu ne bi ga na ka si ne wota keni wota boila inte ne bi go ego bana ka gendra ego kira nga ko chingaranga na iru mutumbu yore mutumbu na tanga tiga sokoro nga na wana jwa kali ko siga Nairobi kratika wana gwatigire chinguko kwa rosirie iburi kwa rosirie jijiko kwa rosirie ibeya kwa mwire ngabone se ikerete ebinte bingo kora visa ine no ya sukuru eyo tego chikonkonya Rano nyanga songo mbate kenya reke ngego sinya kolika monto iruwe ngankonya gasi abone abone Padana ngoro kwane gesongo getega haria Umwanjo mwaligalia kora kundizi TV obwansu bwo mogusti tubatomwana lero very interesting umugano woko kimono ndene daktari Evans Munali nyakitali yari kora ku Fimbo Herbal Clinic naboko yiruka taribo Fimbo Herbal Clinic ngoma nyamura sego to daktari Munali kare konse kiganga akarange ntire yo korosie nengo yasandire nona gasongo na bwate ko kolikali rube gosoko kolikali city gosoko kolingo na bwate deni yane tigandu nkaga abona Garunka ononga Nairobi kajikwera ale kosi ndabona ukona ngekinia tukorosi ali bono Nairobi korwe ibuli koruchitaya uri Nairobi korosi chigari nasi chindu kuncha ngo Nairobi mcha kolega siyo ngana nje na bwe bona na linge nanje tiganga kato changao ngana ngaje kuro korosi gali tunai kororo ngaswa kolega siyo yamba bati kwanda chigari bona tali chiko na bintu binde chigari ngo wana chija bande kire Chate kira birore kuchwe ko yandi ko na leo ta chateka ngasoya iyo ase ruga yabe ba kurunga panel beating ngasoya iyo ndas nero enda ka wa kole ko ramburo wa kachirange ku spray painting ina ya kolete ko na ya kolete na ndo mo yo kachuke na se ya ne nkoro yoko turage ibuli se chinguko ngatabona yo buli bono ne chisanduku ngata nyo le se ngiya kuru se chigari nda wanti ko li kwanda sinyi gore ya ni chibe ko monyine bono ni managing ora ego naona akatumsana bono bono twende bono daktari ase ngane tu ga bono na mariogo kotiganda yerete yo baligere baito ngeye ko Kundizi TV obwansu bwomogusi eganga yetu igire ko gosemia kokomanyia na gokogokia boigo na ase egetani yo gyachire nkuma gusiengi manaisko yoka kibwate omuroberi buno bwo borema omuroberi buka utanyara sitaseni kendo mwanju murigereria onje tutamangana amagia ibirengo bya igoro chingero chokogokia emiroberi yogo semia ebindi birie bikongu komisia ayeto base kurusia liso in fact Ndizi TV beke stilo tepugabo kyagara no tubwate daktari Evans Munali akogotebinga lero no muko tai korora lakini umyegeta bwegenka kurwa Fimbo Herbal Clinic Ndagete bono toendega asa mariogo ngidake yamuga toende ngarangire introduce ya mariogo kurwa abu toende break tokoirana tubwato mugano bwa mariogo kegima na kibono wikira mpaka kwa rule Nairobi chigari gwa chire kweranire go chanka gaiga kwiranire ibuli bya one ibeya byao ngaibone ibeya ne meteria cha kumiranire mbogo ona musanyo na kuna kwanga ntane ibeya bibi na ibya bona ngari kete bona tari asi montandi kete ngari ya chika Nairobi na dinje penga nyoro bonko tindo to chika sago so bon chuo ko korande na chinde ni kicha ko ga chuo ko ngosa na bra tenga pro mama dio ya kono kora ana wono nyarte ke ko yo ko endra korota ndaro tenga ne ko ya bu ngomo baska no ujira chuo bu umuntu ngumutebya oyiranga no obuno bali mu kwa ko kwa chiro muntu omusabye ebintu byakora mbe byakene amana nako tebi ko takote ngene yo kora masabye ngene yetale na beko konyora kratiga tanda ngora daktari twirane maega gwarotire kwa ukoire nande turatigira abo wasere bono korotera abantu ngeke nabo kiracheke konyore go korota ngwilba for 5 nyuo mare nanda bonko nyuoma ego nyanya linga maya aba kwa maya yali ngaya mabenda bako nyama bayi nkwara roterete mbanto kimkira nyole kwa roterete monto ndo kumukwana lieta nkiro nyole kwa roterete tonde nandege kaba abange sana naralia seita sechiri sedalia mwaka yo omukoli omuntu akitaka kombo nyumba yali akamenya oro ibya sabya yororo ngaroro nkaro kiwa nkara ikibanda kihaga kiri mu kiyoyo neri kondo ndibekiro ri kokoro muchango ngaterwa norojaya aya naya amabara nyora abanyiro mu kiyoyo wewe
Dina na kuinga ne inachi ko yekiria na bona imugete ngara bakumochi wali mambi yaye ngachinga batebi nga nae gwa ko chimochi yo ekora ngo bura banyorega 1 2 3 ngakora lakini nanya temuga kanyene usimo nganyene abana nanya tabana bana to banginda te batebi fadinga kete ndato bwatera abuo ntaitwira ne studio garia tonyore break to kwera na gocha sembeo togendere kurwa seri kondo bono twende guchie samario go mwancho murigeria eje koro kundizi TV obwansu bomogusi murorera sembeo okorukwa obolema asobogima ndina daktari Evans Munali Marita kurwa Fimbo Herbal Clinic oyo no muko taikora lakini nkwara abantu emeteye kegusi dake mugatoka nda studio tonyore okorari gokorosie bonyi tokwira na gocha omugano daktari bobo rwaria moja kwa moja studio. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Maya kichiba sanguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri umwana umwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mbotakeire. Eskuru chego abana mbatakeire bitabu mondongwe bware chiri buga ikomi kila rituko mondongo bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda sesi mi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wagoda bagadani okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yawo yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri umwana umwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imiyumu chokisi nigekorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya tuakorere diagnosis boigo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonge. So na kito kero montachiro bisi yeito toko make sure nga tuamua device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A
nandi ntubwate branch mu Kivu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bwomogusi. Basi bano omwancho omurigereria inyuranga tukuligereria Ndizi TV obwansu bwomogusi omurorero asembe okurukwa oborema sobima una botambo kwa zasone nche omuraria brother power jara duri bafos ensemo yimanyerio Joshua utano ale garia ndo chategerete kigimata tego kuminga mangana kia daktari akwere se kiagera matanduna Joshua daktari barabera ngene birema matuka amange macha kwikira gukora emirime yaho kora gari ngagete ngalo yakari kugumo kanu bwo kumingo mu konora igo kandoro sana olete mete ntagete bono toende moja kwa moja le studio ngi in fact ndo chinga no newsroom no management igali ba Westbourne yabo kebati ke bacha batige gasi bono baligereti igali bakumetinga ne keno mondo tai korra number 1 number 2 ngo tware mete bas bono kwa chirega kwa rote ira bantu ngarato romonto ya seri konderi bono kwa ukoire mo koinde ando mo copy ngutarenyi mo kora wasa ndamo ntoko bako na wajibino mo chi ojombe ngaya kumwaka yentare ngoro agachaka nyora chiranga chiendenga akini musanyone ina ngwa jabo nali pote ngwa ngoro yambija bono biyamo na ya pokea lakini ntaje kwa kwa sababu ya ngene yetare ama ene litimia Karati ano Kristo ole daktari. Nje kanisa ngoji. Ngosa vole tiko kwende kanisa. Daktari karati gaje kwa kwende kanisa. Ngosa vole maide. Ngosa vole. Toto kwa sala kwa woro muka. Toto kwa sala kwa woro muka handu to kwa kumbe uko kwa toto serelia. Ano Kristo ngoje kanisa. Kristo ngoje kanisa. Bono kia mobere bono ntagete ungire ngora. Ngayo gocha gwikira bono gwa kulire korotera abantu ndu yabereire. Ndigo asoete endoto yo korwalia ndiego chirete litanga ndinga kiyale ngonye gokunyura chindote echi cyoko abantu ujumbe nga obuyambo chebu wose obumembo chebu wose mutanya yabe nje ngo uye so kunya ko banga neyo bali bale ko bwa mangana ko yobe na hende mbago chikodiginya sai wa kama kusukura ndiye kale ekaye bale kubona no bobo Nigo ba oje tengo monte yo kora naka bata majini ya kumura umuntu no muranyo kale umuntu no munyisire ke nyuma elioro mosai na kia kwa ni ndo kiaba wana bak manenga na bo bata ko alga ni sa mo yo ya bo nya sai ga ni yetare igo bono enkere ba riga ni sai ba ko mo sa ba ko bo ni ye go yetare lakini mbale abandi bale ko la boyo bono no ni familia ga sa gonte vinga abantu akwande babenga no cyo kera indo kokwana abamisi yabo bikora teme cyando bono anje ngeta mu cyaro nyasaye nga amaene ni gendo mutako mu erendo muko nisikuba ni misi manga mwitunga tinya gwekonya kaina munyango tango chinji gwekonya otako ngeke ugende ngangi kera ngo gusie mesani go okaboli nyasaye ngaboli nyasaye ekina alenga ngeke nga faide ndego ngonya ne ese ikira ndene chingu kira ndetare na mbo chingu mbo sinyase na ndike mende chingu na umire bobe ngange ga na woni ne chindo teji lakini nchire nga ra mbekiti nyora chingu ma nje na manya ne ga acha kwanga kema yogo ne so yone ko ne ga kanya na sire ko da chindo to na kumingo linga sai wono kale ko na nje tari ko na sire yogi mu igwe au ko na sire manyelio ne bi ko na bi kale nje na sire ko rota chindo to chi ko ne ga mari yogo emo yake bono na ndenga ki no nyoro botuko botanga ni kwaro matenta ekento murigeri api mete gali ngaki obotuko botanga ni kwaro te yogo mboro byobo no bo inyore ere mwake bila nane 280 eli mwiso ndero bora lakini tinyo watura buyanga mutinyi to konyora mutinyi ara ke he wono no wacha kera chindoto chia mari yogo no wacha tichi mari yogo bono mwaka bila nane ga ngora to mote monto ngora monte ga chenyo no yo motoyo motoyo no mutegete motoyo na bajo bone monto borregete ande ntabu yanga imiri yaye ho weni yeke amasaba moto ya weni yeke
amatana bakubone kineke oraire okorota ndebo tukondere mo otaikorora lakini omonto arogokora king'oyo omotegete onye oyo no omonyasese ono yokobwani gento gete onye oyo nesurancha onye kenekemwa aha negigo tutaraime ndaire ndomo ukwende jino otaime taraime naro otaime taraime lakini ari kwiki ni kimote manyete nanyi moto yiti nyumanyeti na bango te wiri tadi ayenga omoto yoko kulita gete bon mambi ngovoka lakini na to bugane kimoto yiko bweni o wasambo o kuye kuna ki o njigwa akena o kiwo mambi kuna bokire no kulia banta bangene sike nyolo meta bota bali bali metenga no manya motegete ndigi muntu mwenye moto omoto ne kiyo mayete ne sumu ko sene liyo omonto ago ndabenga oyina karatanga chimbe chike yolia tingu manyanga na kiyo se mwenye banta oro dari di jamnya oyi ko to ko sumu anga etele ngombe to irene basi boli ko se tu neki ko basi na ro che ba de ko to mu na ka ba bana ba ka ko suli mutu ko samo ko mo ndanga ko mutu ne liyo ko le ko anga yebata ko mite yigo pa ka menga seinte dio butuka so bonde ngari mete menga sana morra manga se de mo banto na to mo liyo ka nge mo liyo si piang na to mo liyo paka na nyanka se yesinite atwande ko weni tiga twendenga daktari inyora omwancho murigeria ng'amang'ana ndorabe gokoigwa asomorwega tabwatibwa matebonde bwensi na Ndizi TV amang'ana ronyareka gokoigwa asomorwega igari aya fimbo aya daktari Evans Monari omuko otaikorora gwateba marwaire kaoro kiwa mango kobweni marwaire mange na mono emetera ekora kiwa neye ndiri ko ya imanye teri na maiso na imanye tenga ne takataka tu sabu go tu sana go tu kubera imete yego kumia monta ko nyobo go ya boncho kweli bono ogachaka kubweni ogachaka korota 208 bono ndi bono amwete ngabona sikerete na ngo chakande kubwenia egento kende inyuranga riri kware korotera abandu chindoto konyo wakageirwe ncherembe bono gwachakire emete nkiaro kyakoeto moyo nkwarenga ngamba chokagere ko munyamusira gosomo kengi ogacha gotokorera abantu kenyoro bakubwatiriri bakukongonterani ba chete nonye barengera tibo na nimete kawaida mbaka mucha korengera libo no nyambo no bara bumba kubara bara renga umuntu limbo na asili bono practical bono life lakini bono nchene bitu na sukumira sana muchi kolega si yo ke na ndega singe na lina ko kiwendo tasu muto yomo kuna yomanyire mutakio na china oleta na test nje byo manyene na nyi muto ina muto no ngite na besu ikiangwa ko test musin na nyi moke na gacho yonde na nyoro monga akega na kile ngo kila mbere sumu ndi bano chagete ko bwani officially ekero yato monto mutangani elio kigima gakiye yeyo tinanyo rutuko abantu mariogo kuna nyari muto na lio na taluore na yuna na rutuko ita monto abuna setangasanga omonto rotu project eliko ya ningwate wono mo kole wasaba abantu mariogo sabona muto kagoja na kile hotel wote lio ni bana lio ali maino ni kene lio maino nae na tembe kene lio maino kanyo lio tora bwatirego mwancho mulile ko kwa Ndizi TV wansubo mogusi ase to koletera emeroberio yobose emeroberio kogokia nabo igo emeroberio yogokomanyia iona kiri daktari kiagera very sorry timaetie senkolibekerera lakini ndebono sengenjulia ngichirega tigandi beke ngaga aria abantu baminto batotegerete baturigerete koruga ari kebirigo ndochengo tebungo mwana ari garia osirete koruga ro mwana we myaka 8 igete report njabe tuketaze ni ya kebirigo omwana we myaka 8 okutriza Terry Kemunto ibara ogosoma ibara DB primary school orekerasinye gose grade 4 na asireto mwancho murigereria kururi tukuria igoro chinsa 12 cia mambia ekerato metwe achikugura lindasi kurwe para chekonywire chae mwana na baborete pakeda ike yabono igama mwa bakoro kwemilike mto bamenyete omochio koro kumapeti ole opposite viongozi igari kebirigo igore kerago soka gabegete address yange ntambe gekonore ya cream white inki asike gusi gose mabere toratebe aseke gusi akabeka nebitaratara tonarete koroka futa byalenge bya papo umwana yigaro mumwamu omwanyereiga etuki ayege gingeire agokwaneke gusi egeswaeli mono ekegusi geke nabo igo nekegere agokwaneke Swahili ekegusi
nabo igo amo nekegere mamu abo mwancho murigeria akorokwa Emily Kemto oyo no mwana omoke bwe myaka 6 onyarete kobogosira kurarikero narikerugo chage gabona iga igo onde bwensi oranya koboga oraliro omwana oyo iga nyinanko murigiare ga arikebirigo nabo gwake namba ya gisore o Las Vegas ere 0789 65 55 65 0789 65 55 65 gaki ondorocho mwana oyo naboko nyarose nando twake no interest ngo chaga Ndizi TV namba yitonere yo 0792 192 834 onye kwa rero mwana oyo iga Triza Terry Kemto omwana oibara Day Primary School osogete igoro mambia obwate myaka 8 ore class 4 abegete yanga ya cream white egekonore etukia yani igegingeire aromonyerere omumwamuga agukwanike gusi egeswahili nekegere mamu abo akoro ku Emily Kemto bamenyete omochi okoro ku mapeti alikebirigo ange na viongozi daktari amusore nako nacherera omwanchi wa omorigereria mokonya birasini ni daktari toenderere ono kwase ko abantu amaliogo nako abantu kona manyenga muntu yo mutekina ni na nyunyura ari no ko sumo nyabantu na ko ngwena gwasa ko nyabantu ngabono nelio ko materia mutegete eso litinda cyane chikwanda bango daktari mwaki wakoreta batwara bale mukuru esa abantu boko abantu amaliogo nakoreta abantu bakwegene kera kulitangire bakagire ngaye injiro kale korota bakokaro munyamusira gusomorogi mosani asomye to gwanje na abantu bonse pi bakwita bonse pi kiani matenga nonya ndina ale ko teje cyo ko wasan ukigima abantu bande mbaro bali ko gwakirenga ne yondo banga na kiga kitote kegwe kienda na kyo igo tokonya yasega ndio ko kegwa igo mbali bali ko rawya ba segeta na mbali bali tata ko gwakwe kiera keri na bali tikia bya sibale ne kali to basibale igo nonya kana asose mo ya mali yoga ya bono tali bonse para go kere mbali para go kere mbali para go kere igo ngianda to kogendera naku onta getorante ya marwaira ali mono mano ukwachagete kobwenia gosoko bwenia umanya gutweresa ngaki naki ando akora bakwegene kyagera no muko uraende gochianga no munyase so gochigotwa onyore gwaturo mosocho tinale go tigo tunjibye kaigo gutumye narenga abantu abangao gutana bwo konde teremete nakonde totana bwo twaera rusana na nexon ke yan ta kikiana muntu yan andgeria okay umuntu yo mate bantu mbai ko begeno na kwa roto gachoro umuntu ole shwa ngatako gosobwate kene ngatako chiko kubruka ndimete akoye mete mebe kero mate no mbone to kwa nega bonega kero kurwa kero ngo so passenger kwe kambe ai dance ko kurwa ega na lisense ya Abigail go se Joshua go se Nyarebe egere ntagete ko mekishwa nga Joshua na so kanere na maite ngari kinakora na alina just in case of anything Abigail ona so kanere na maite mpiki kinakora bono lina ngira atake ko misbehave ta kwinyuranga maegaiga na lenge no muntu nakiwa korto bono ogatwara umuntu okigina nganyarebe nero ranyare konga emete meronge na abantu bagatwara okwigena goche sole ngana ro ko muko no ba amalio gako babweni asimenyete kalinje kainde kuna atumika muntu kando sana nere ko yo mete otwa chire mete ngo murande ese na ba ateyo abantu abangao batali ujo no na ntrengo mutu tekio igo kwa bwate timu ko nkonya kumanyanga mtekio na leta igo tiga singo sinde na incho manyene wono kamento obumanyi mono muko soma kilo moteli misuri yaye karen ngo takuna so munwa ne guboro bwa so bwa so bwaye no igi ko kuna kunega no otwe guigo ne no ora mara go so moterera go se shape yaye USST manyene era round go se triangle go se rectangle igo kwa ira abantu manyingo montoro muko chinjira ne chingere no njira ngo beke shindani eusi na bango beke shindani eusi ngo beko romea ya he ndega bonira paka okay tan wono ndia mo ira alikuwa chagete ko bweni nga kiejo ena chageta mo kama ke uno bo sisaiga tu mutu gwatia amai no tu aya mayo gwatu mo mutu to lino aina na chageta mo kama ke gotu ende koroma tali amoro ndali ngima mo nga kiejo lakini na kwenda ko ego marioga hiyo tinale kukiria no nyama yo na etu monta go yora wataka miskuta kameli kana chero smela kata kana na be babu yo kundia yo kaliyo anyo sinkaegwa na ndenge nyara ko 100% ama yo ko na allergies monta kanya ko bosunyoli kaliyo
muntu liesi akende nyo muntu ngo amanyinga yasalikire liesi akende inga muri ona tuna mange bina ya yure sukari pressure bukanga kwegwa ya kaza aina na taitanga ni ajia ba tangasanga umuntu karwade kubona nkoyo none sukari manyinga kubona nkoyo na pressure anya story na muri yogo lito limo temo ke gatu ili arbor baya sema ega ogo to kwa muntu agwena ngakumwa gwanya sana munyene kone agata kale sa liyo ka bantu bakwese liyo bali trike ga muntu ni presa esa no munene kintu ne kigo omwancho muligereria eyekoro kwa Ndizi TV obwansu bumugusi nde amo daktari Evans Munali marita igaro muko bwoyegera alimiruka lakini inga nabwate obumanyi bwoche sare gwetera chindoto nga nabako omonto eliogo bwana ngenda tokenyolinga amangana ande oranyara ko bagokoigwa asomurwega tabwati bwa matebonde bwensi na Ndizi TV ayande na ya Fimbo Habo Clinic na daktari Evans Munali Marita namoleta singincho yokorokia abantu nga abantu anda ke tore limited tukagire ngagento kilira nyare gokora anda ke namangana make onyo muko tali omwalimu gosomo hoteli gosomo randia gosegento kende iga yoline street yara gosaberera yamanyikanire matuka amanga abantu batari korora aita bagosone bikoroto na ndeta ibange gosona bikoroto gosabange kwanza bagotoka bagosaberera gonta mwanjo muligereria eganga yomuriro no gokorokinga abantu bare ebirema babwate chinguru no bomanyi no kobwa gokora amanganande ayandandake atari ayabutambe kiaga na kyonya muna abande Ndizi TV atoreri baganje no muraria na yatindi korora daktari abandi singo tebale nganere no murwaria amangana amange abantu oranyara ko bagokora umuntu muligereria naboko to social media pages chito Facebook page chito Ndizi TV News Digital, YouTube at Ndizi TV News, Twitter at Ndizi TV News. Inamba yesimi enoti sano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye enoti sano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye tuakere simi egere otoe okugani kwao tinkete tena ngoto cha kali ndwite kagere ganga yaito okugani kwao na kuo eganga yaito omwanchwa omoligereria daktari Evans ndoche muligereria omogega okorokunga Dennis no Montere bonye wa girls otai komisi Ndizi TV tumatinde gocho endo chiko korajiga asijinde Dennis agotebanga congratulations agotebanga daktari Evans Munali ekineke gwanya sako ete naende getumeke gokonya abantu yonde gakorunga daktari Dominic Nyagetiria oyo gali nyamusi dispensary agonte yotonyora gwetera online I don't know ya daktari Evans Nyagetiria kagera gonte binga bono muchando tobwato into nyumate daktari Dominic ntoma tomo chando iyo naende ni matenga ankora torekere gento egere nyamusi Ndizi TV inyare gwikaga bagatenga congratulations onyenye nyarekana ango daktari gato namba yaye ekiagera abantu ntuchande getengo kwibera kabaga kagasini ganga ki tebange namba yago erna bondebe namba yane ere 0723 33 55 22 irole rango koranje nabo chakara ngako likanga Fimbo Habo Clinic Italia yo gasito oyo likanga 07 23 33 55 22. Okay. Nara igo kubuli swali ngaki daktari no bwate family onya ko bwate family ego family ngakete gamitinga abantu ba minombaro go se no le people onya ko le people abantu nko bale abantu batai bale birema nande bono gwachire negento kende ga kia mariogo na kyoko okonyara gwisariki birengera byabonga ebinte byo gukora mbeje ko baletera mechando ke around nko babale wazo inga bna barante ngange ndiye gari kwarore abantu bagosunyuko line gari yane ke agamba kwegenda ngari ni nkoreki ninyegendie ayenga ki abantu baseinali bakoirete gwikira bono iga gambo ligo kolenga ni gocha boli diswali ko ngande ko nyara ko understand biye mu chankano na uya alinga ko kwegenda ngani nindo maryogo umontara wene no nyangi kabona iga mbaro banyere bakuboli mamuko nangari yo ngwele omaryogo na ero nya sawo manyene ko bogoro tali ko sire na mo to ko nyigi ne ke abantu bakubweni wa tinga tinga ndi tango naro na ndi tinda mo kiende mo to ba ko tabanga na to yogo ngakwa ose ngabora ndende injinde so kamwe mono na kigita te kobolia ese myake kwara rwariye
kuru 208 mpaka rero ine miaka nge 15 bone gochikoba nki goetania amayoka te kobanga nga bonsi pibali kwaeta mariogo nga bonsi bakorete ebabwenete ando yotabwenete gosonyarete kwa bahati mbaya kanyara kobaga korara kesibune kingi akoberete nekero gi akoberete nakigwa geshugurikirete tali bono iko yabeire korende naroro muno ya mutima etere wachete ogotwa matemono inchiko nkamuha marioga kaenda buaye abana bagantebinga inchiko marioga nyu aroka gendo gigo tenainda wono kwatenge muyere marite ya kamera to marioga ende to muchenjeye ndoje toche gasidi paka watu watengo kusirire wono yi ngaranga te kwa mongo sema yane inchiko yimba to marioga kaena na nero late yake abantu bamwe kiba reacted abantu bamwe bekera asirete mbante tinga ntoro che karengo kio ko weni ana ngio kuru kwa o kaga singinya ko kwa mama utaya rende serious na marioga wasoma yo wangi tipiko to ngio kwenda iko mbambe mo chando sepi paka ando mo no mo kusa familia hiyo na chitaga che kuimo yoga sende na nabi ka antevinga nto mo chando na no sini to grende iko ba wasitiriyogo ba wasitiriyogo wa mwancho muligereria ekoro kwa Ndizi TV obwansu bomogusi igetaseni ya chile kuma igetaseni kere nambe yemo iminesco ya gusi okoletera amangana magia yekerango keigoro ebimero berito emenge yobosemia naboigo ogokomanya naboigo ogokogo kegotegete chingero ayebera Ndizi TV kogotaka amangana magia Ndizi TV imero beri yobo chenu Ndizi TV imero beri yobo le imero beri yonsi pi iga Ndizi TV bagasembe otole na daktari Evans Munali asomuri bobolema se obogima ndato mwancho muligere ngere kororanga tali mario to promote ke gatole korokia bantunga monto ole kerema still nga goetaniko matanto kagere tenga kerole kerema nga yabono bwate ticket ya gochigoro lyo kano abantu bale birema still ebinto mbiro barakore goetani oborandia goetani obwalimu goetani obusabereri na binto binde iskogari anatelinga goselectari gale ngabono akurwa mario nganya nyasa kumukwanira ko bale kerema kerna gatenga kulitangani nande boigo nakabeire umubaragi goso muturagi webinto bwechichuma eibuli na binto binde ndoche mungwana regega ogonte binga daktari agakoro kunga Benvic yoyo etimu nere gali kebirigo hoteli ekoro ya Evans no bakomboli korunga daktari unyasao ko irekewa gyogokonya naende ancha ototebye sogotoka ni namba yago daktari matengo kora togocha sonda tobo mwango na diga kange ange isa toiga tokore Italia dio sora ngonyo ali Italia ofisi simbo hapo kliniki namba 0723 33 55 22 Simbo hapo kliniki yeberde. Simbo hapo kliniki yetu akabere konge to ajimiruka siku tole nya kachmate se kaunti ya Kisumu. Ni mwana nganya rego. Eto ne ko yeke vele kile tole treka to wenere. E gonto ali tira no tira agonya kachmate. E gondi bigusi to ko nya rago singa no ko weneria. E geto kana ko ngo obate namba yane. Wono se ko nyonka nga ngotoka. Ko ke so ko muntu esa no yeke wat so muntu abugo. Au no katito no ngotoka titaon. Okay. Ntege to irolre nambe yao. Namba yane ni gero 0723 33 55 22. Okay. Chisekendi sarasini chioka daktari. Nara okoboliga. Oyo gakro kunga akro kwa onyonka. Onyonka akobolinga ki nekene gosene njero muka yari dio konyole pesa. Mo convince. Mosani one entra so para ni bakulinga ko yebesa ya busa. No yo nende gatinga sabesa ya busa. Tiene que tanga bona yo karrange njero chinyora ne rais yogo de yandu ngango bweni ole kwanyora kende. Ya tali boyo. Abange ba gwenire nende nyare kanenga ni nyore chance ndera kinde ninde atomuntu no bali ba gwenire. Thank you. Batali bimona ngene getamtamu era bacho kwa. Abona to gocha goikira. Abanta banne ba professor ba tirega sama tememo baka ba lebiya ba gocha goga tanga mahenga boni boloro kuma disanko iyo. Engana yawo yo moelio daktari. Nganchire sege takeiga inga bali kunyara bare neke twacha ukwane ka bamenga bali maru kunyara bare ntori kurara toro wasikura mbere baranga ngatwale biyede musali kumanyinga na agache nyumba inchimwe ndo mukoiga
kogechana ari cy'umuntu uri romoereria ngo mutenga yanchobe ngo nanje mjengo na kolete ayanchanga obo moereria ne umuntu uri omukono njimbi injinia twaga nyumba ina senti nyumba ari paka gasoka ekerangikia ndata rwa sama ja ko singa ngene kiye bereka dentro ya igaba no kunya abale asoma mo ko ne osipi tegesi ngita ko kendengo okay na no bali bomo ndo twali ma ko na motoka to simeka jinsi yake ne biamono igero na yo se tengene yinga abale mi aba remaru bese gete be bwata be bokaboki igero be ngenge to ngate biamono to mo siku mutase familia to baba guswera tangu na bande biamono daktari sengencho yo wancha gocha ase studio litukolia rero ande ngagitenga mangana na mange ntokoligi naende ngakiendo nye kunyarekana tugutarire baka ase clinic kiao tonyora baruire bao tukwane na barobo na rekera turakugana na Ndizi TV amaswali karache tugutakoche kwiraniria ancha obo mwango bugocha kwiraniria umwancho murigeria ngende tukenyoringa mangana nde kwanyareka bakoigwa asomorerega tabwati bwa mategonde bwensi na Ndizi TV igona bwate daktari Evans Monali Marita Fimbo Herbal Clinic na mwatinge ncharo muko naende okorwa amaliogo yeke gusimu muna mura monyore ayande na omukuliga ni sikogaria munyare koba mugokwa no mwancho murigeria ekarango chikokorete anchanko nyolinga ntubwate tangase lyo mwana lyosira kurwa likebirigo sireteri tukulegoro okorokwa Triza Teri Kemto igaro mwana monyerere omomwamu obwatu kigingeire asire te igoro mambi tize 12 chia mambi gako yande para kugora lindasi abegete dress ya cream white abegete slippers tokoroka futa chia papo umwana yawo kwa neke gusi ekegere amo nege Swahili mamu abo akorokwa Emily Kemto bamenyete omapeti ere opposite viongozi center igalia kebirigo kindly ondora toke oraliro omwana ongabuno yo iga goso sirete goso koligisobo nyara kwa gwake namba ya gisole o Las Vegas 0789 65 55 65 0789 65 55 65 goso akesi mweshaka Ndizi TV inamba yetu ne iya botambe egere tumanyi abanyene muna bakonyora omwana yo ibagali abonsi balia baligania omurobeli yo aje ngwe banarenge engane ntwoni omoligie mbere aligie kerubeke gare atirerie omoligie mbere aligie kerubeke gare atirerie libagali abonsi bali twabwatira nasomurebere yiga esemo ye studio lisase Abigail Gichana esemo ye imanyererio oyo minto Joshua Auta ncheno muralio brother Power jara Wilber Force wekere weekend tigomonene agosesenie Ndizi TV ubwansu bwomogusi.